Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, uga beritandu. Masehat nge tetap seh asa genduari, ntah lit gia si sakit, pedas kam madan, janah i bas e tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, e me i bas tanggal 23 seh 29 Agustus 2020, e me kerna lias ate Tuhan si ngajari, janah enda ibuat i bas kitab Titus 2 ayat 11 seh 15, i bas rangka pentingna pembinaan warga gereja. Tapi ope kita terbagesen ngerana kerna renungenta sekali enda, mari lebe sipuji Tuhan, ibabai pemusik ras song leaderta. Sipesikap ukurta ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas perpulungen jabu-jabu kami enda, gia tetap denga ilakoken kami i bas perpulungen jarak jauh. Kami i bas ingan enda, janah perpulungenndu i bas jabu masing-masing. Teknologi enda ipakeken kami guna menghubungken kami. Pasu-pasu Bapa, gelah arah kerina si lakoken kami enda, tetap gelarNdu ngenca ipuji ras imuliaken kami, sehlah bagi si ngena ateNdu, dingen jadilah bagi kai si ni isuraken Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto dingen mindo man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas kitab Titus 2 ayat 11 seh 15, kerna bahan perpulungen jabu-jabunta enda, iogeken kami nina katana bagenda. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni enda, gelah nggeluh kita engkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si ni iarapken kita, e me kerehen si nalsal Dibatanta si mbelin, ras si engkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel, erbahan mehuli. Ajarkenlah enda kerina janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, surat enda e me surat si isehken Paulus man Titus, teman sekerja Paulus. Janah surat enda itulisken Paulus guna ngingetken Titus mulihi sebagai teman sekerja, maka Dibata e tetap ndidik ia, ndidik kerina kalak si ikelengi Tuhan. Terlebih i jenda ipake Paulus kata, lias atena e ngajari kita. Ertina, Paulus pe ngaloken bahwa Dibata e tetap ngajari ia. Bahwa Paulus tetap harus ididik Tuhan, amin pe ia sekalak rasul si mbelin. Bage pe Titus tetap nge ngaloken pengajaren i bas Dibata nari, tetap ididik Dibata. Jadi, enggo pe sebagai rasul bukan jadi satu hal si erbahansa lanai perlu ididik. Justru harus tetap merincuh ngaloken didiken, harus tetap bersukacita ididik Tuhan i bas kegeluhenna. Enggo pe pendeta, pertua, diaken, ula mekisat ngaloken didiken, ula mekisat erlajar guna ngaloken pengajaren. Perlu denga ibina, sebab engkai tugas sekalak rasul e mekapken meritaken Berita Si Meriah, nehken pengajaren kerna Dibata. Tugas pendeta, pertua, diaken membimbing, mengajar, mendidik jemaat-jemaat. Alu kai kita ngajar adi la pernah nari kita erlajar? Kai si lit bas kita dungna kerah me. Tapi Tuhan tetap nggit ndidik kita, tetap atena kita banci erlajar, gelah bage alu si ka kita banci ngajarken kai si ate Dibata isehkenna man perpulungenna. E maka man banta pendeta, pertua, diaken pe gia bas situasi genduari, ola kal kita mekisat erlajar. Piga buku enggo bacandu selama hampir 4 bulan kita enggo ndalani masa pandemi COVID-19? Asa kai buena kita enggo erlajar? Janah bahanlah makana dem min bas kita ka pengajaren e, guna banci ka pagi sisehken man perpulungenta. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, adi Dibata pe tetap mengajar, la banci lang. Gereja pe harus tetap mendidik. Sebagai teman sekerja Dibata i bas tengah-tengah doni enda guna ngepkep perpulungen. Harus terus mengajar, membina, mendidik. I bas kai-kai saja lias ate Tuhan e ngajari kita. Kita sebagai rasul, kita sebagai pendeta, pertua, diaken, perberita si meriah, i bas kai-kai saja. Si pertama nina, guna nadingken kegeluhen si ngelangena ate Dibata. Amin pe kita selaku kalak si enggo erdahin bas tengah-tengah gereja, kita tetap denga tading bas doni enda. Kegeluhen si ndekah e banci denga lalap tergoda kita guna ngulihisa ras ndalankensa. Banci denga lit sisa-sisa kehidupan lama yang kita hidupi, misalna bagi karakter-karakter kita, pengerananta, cara berpikirta, lit denga e banci harus tetap kita ididik guna nadingken si kefasiken, kekejian, kedurhakaan, si erbahansa kita la merhat erbahan si mehuli, si erbahansa kita lanai patuh dingen setia man Tuhan. Si peduaken, nadingken sura-sura doni enda. Kai si ngena ate doni e, rusur-rusur sidalanken. Kai patokan-patokan doni enda guna ndatken kesejahteraan, kebahagiaan, rusur sidalanken. Perlu sitadingken. Si peteluken, guna gelah kita nggeluh ngkuasai dirinta. La kita ikuasai situasi e, la kita ikuasai pikiren kalak, la kita ikuasai, ikendaliken sura-suranta, keinginan dagingta. tapi ngasup kita engkuasai dirinta guna menahan sura-sura doni enda ndarat dingen silakoken. Si peempatken, gelah nggeluh kita bujur. Kita jadi kalak bujur, uga kin akapndu jadi kalak bujur enda? Lit utangta sigalari, e adi kalak bujur. Adi kalak si la bujur, singetken rusur maka tempa-tempa ilupakenna e. Adi la isingetken, la ingetna, e la kalak bujur. Adi tehndu lit utangndu, galarilah. Ula lupa-lupaken, ula pura-pura tidak tahu. Mesera kal ngingeti kalak si la medem. Adi medem la menukah ingetisa. Kalak pura-pura e mesera kal ningetkensa e. E la bujur e. Si pelimaken, gelah kita nggeluh ersembah man Tuhan alu kegeluhen i doni enda. Doni enda denga kita tading. Tapi kita tetap e mekapken harus ersembah man Tuhan dalam situasi yang bagaimanapun. Sikap ras la sikap situasi e, kita tetap ersembah man Tuhan. Ayat 15 nina ngatakenca, "Ajarkenlah si enda kerina, janah pakailah kuasandu guna mandang kalak." Sebagai pendeta, sebagai pertua diaken, sebagai rasul, sebagai anak-anak Tuhan, lit kap kuasanta. Mari sipakeken e guna mandang kalak si ngelakoken dosa. Orang tua lit kuasana, pakaiken otoritas e guna mabai kalak si deban jadi mehuli. Kekelengen si lit i bas Kristus. Sekalak rasul ididik guna mendidik, mengajar perpulungen, e maka perlengkapi diri alu erlajar alu ngaloken pembinaan, gelahna banci ka sibina dingen sididik perpulungenta, sebab e tugasta. Janah si terakhir, alu kai kin kita ididik? Adi nenda i bas ayat si 12 i je ikatakenna, lias ate Tuhan e ngajari kita, ndidik kita. Lias ate Tuhan, kasih karunia, perkuah ate Dibata, e mekapken keselamaten si enggo ibereken Dibata i bas Kristus. Perkuah ate si mbelin e, anugerah e, kita iselamatken, labo erkiteken beluhta, labo erkiteken pentarta, labo erkiteken terpaksa Dibata maka nelamatken kita. E la gelarna lias ate, adina la lit sukacita, la lit i je kerelaan. Tapi Tuhan e alu keleng ate ididikna kita. Jadi, adina la ka erpalasken keleng ate pe, bicara si dalanken e kerina, mengajar dengan tidak memakai berlandaskan kasih, e pe labo ka lias ate. Jadi lias ate e palasna e mekapken kekelengen. Labo erkiteken terpaksa, labo erkiteken harus e ilakokenna, tapi erkiteken mekuah atena, erkiteken keleng atena, lit je sukacita, lit je kerelaan. Em si ilakoken Dibata i bas mereken keselamaten man banta. Janah e me si ngajari kita. Jadi didiken kai si idah, tupung kita natap ku bas lias ate Dibata e, natap ku bas keselamaten si enggo ibereken Kristus, Dibata i bas Kristus e. Si pertama, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Yesus e patuh man Bapana. Adi siidah Yesus i kayu salib, kerehenNa ku tengah-tengah doni enda ndube mate i bas kayu salib, la e guna memasuki sada wilayah si nyaman, tapi guna menuju Golgota. Tentuna enda kerina adi sinen Yesus e sebagai Anak Tunggal Dibata. E hal si perlu kal jadi pengajaren, jadi didiken man orang tua yang punya anak tunggal. Jadi pengajaren, jadi didiken man anak si sada i bas tengah jabu bapana ndena. Dibata e la mengistimewakan Yesus Kristus sebagai anak tunggal. Justru e iendeskenNa guna nelamatken manusia si perdosa bagi kita. Anak rohani si enggo iangkatNa jadi anakNa, jadi agi-agi, jadi senina-senina i bas Tuhan Yesus Kristus. Jadi, megati kap kita orang tua tanpa sadar mengistimewakan anak si A dan yang lain tidak. Apalagi anak tunggal, mesera ka kal ndube datsa. Mon-mon, turiken kalak pe kesalahenna, la ateta senang, segat ateta kalak. Padahal ate kalak keleng nge ndai. Jadi, Dibata e tidak mengistimewakan Yesus. Ketika orang tua mengistimewakan anak tunggal, maka enggo tehna ia anak si sada. Maka lanai bo pagi duit bapana ngenca kerikenna, dareh bapana pe banci kerikenna. Lanai bo pagi soal duit ngenca man carinken, tapi pinakit pe melala banci turah. Jadi adina iistimewaken anak e dingen anak e la ka meteh mehuli, jem pagi seh sura-sura turah si nanggel nina. Jadi orang tua perlu erlajar, jangan mengistimewakan. Sepenggel ngenca la lit anak nang adi senonggal, i ja pe lit nina kuan-kuan kalak Karo. Maka kelengilah anak e asa patutna, asa cukupna, ula lebihsa. Sebab angsa ras gurisa ngenca si mehuli, adi enggo kelengsa, adi enggo mbuesa, e kerina banci lanai mehuli. Si peduaken, adi sitatap Yesus i bas kerehenNa ku tengah-tengah doni enda, Ia nadingken kemewahen, Ia nadingken tahta guna nebusi dosa manusia. Anak si enggo ianggap Dibata jadi, manusia perdosa si enggo ianggap Dibata jadi anakNa. E maka, kai ertina enda? Kepedulin man senina, man turang lebih penting daripada erta, daripada pangkat, daripada status, daripada kekuasaan. Manusia melala kal pentingen akapna status asangken senina ras turangna, jabatan asangken senina ras turangna. Amin pe lit kang deba la ngergaken kekelengen e, tapi kita kalak Kristen harus tetap palas geluhta e mekapken engkelengi. E maka lit kang deba deh kam bage. Seninana e ntah piga lebe deba kontrakenna. Seninana ndai ka tukang becak kal ngenca. Labo la bujur-bujur nge ia, tapi bageken rejeki si niaturken Tuhan. Labo la ia kerja keras, kerja keras nge ia, tapi kai kapndu ia? Reh misalna seninana ndai, lit pembagian erta kai bage. Ia anak sintua bana ka atena buen. La peduli ia man senina ndai. Radu nge enda kita anak bapa, nak. Engko pe anak bapa, aku pe anak bapa. E maka bali nge enda, alokenmu ase aku pe ase ka. Padahal deh kam bicara alokenna pe andai, labo nambahi ertana kal. Bicara berekenna ka pe man senina ndai, labo nguraki kal bas ia. Ntah deh kam mon ndehara-ndehara i bas jabu e deh kam, oke. La ka ngasup bersikap adil i bas si e. Ia ka jadi bumerang man si ersenina si tubuh i bas sada nande e. Jadi deh kam lit kang deba ndehara e mpesirang senina ras senina-senina ras turang-turang kerina erkiteken la ngasup mementingkan kasih sayang daripada erta, status, ras si deban-si deban. Mela ia e seninana, mela ia e turangna. Jadi Yesus la mela ia nadingken tahtana, gelah rembak ras kita, bagi kita e ia. Teridah erdosa, amin pe ia la erdosa. So engkai penting akapna kita, keleng atena kita. Si peteluken senina ras turang, Yesus 33 tahun ngenca nggeluh i babo doni enda. Janah 3 tahun ia ngelai Dibata. Ertina kai? Adi ihitung jari, angka yang kecil. Tapi kitik gia umurna, angkana, ras pelayanenna, kitik gia angkana, tapi maknana luar biasa nggedang. Seh asa genduari orang tetap mengakui kuasa ras keleng ate Tuhan e. Pelayanan Yesus e, i ja pe deh kam bage. Gereja didirikan atas nama Yesus, sekolah, rumah sakit melala idiriken atas nama Yesus. Jadi kai enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus? Ertina bahwa pentingen nge makna daripada angka. Kita maun pentingen siakap angka. 70 tahun megah siakap kita nggeluh babo doni enda. Tapi kai bandu si bas 70 tahun e? Mampukah itu membahagiakan anak dan cucu kita? Sinursurta? Hidupkah apa yang kita miliki itu dalam hati orang banyak? Seh maka ipujina Dibata erkiteken si e. Piga tahun kam enggo melayani? Penting siakap sekian periode, megah siakap ngatakensa aku enggo seh emeritus. Tapi apa yang kam lakukan selama kam melayani empat periode menjadi emeritus? Apa yang kam kerjakan? Menjadi pendeta selama 50 tahun, apa yang dikerjakan? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, bermaknakah itu? Jadi, Yesus kitik angka nggeluh, angka pelayanenna, tapi bermakna luar biasa. Empat, pendahin Yesus e seh ku salib. Ertina kai? Erkedungen tuhu-tuhu, tuntas Yesus bekerja. Yesus erdahin la setengah-setengah. Yesus erdahin e la setengah hati, tapi dengan hati yang penuh, bulat ukurna i bas ndalanken kai si ngena ate Tuhan. Golgota e pe la isilahkenna, salib e la isilahkenna, sebab engkai? Penuh kal kepatuhenna man Tuhan. Uga kita selaku anak-anak Dibata. Apakah pendahin si enggo ialoken kita e ngadi tengah dalan erkiteken situasi si jadi i bas geluhta? Mungkin saja banci ngadi i bas sada si enda, tapi i bas si enda silanjutken. Misalna ntah nari mengundurkan diri kita i bas gereja, tapi bas ladang si deban kita melanjutkannya. E la ngadi gelarna e. Tapi adina ngadi dingen e, ndai pendeta jadi pendusta, e ngadi. Ndai jadi pelayan Tuhan, tapi kemudian menjadi pelayan setan, e ngadi. Ndai setia, tapi kemudian dungna lanai setia, e ngadi. Ndai ersembah man Tuhan, tapi dungna ersembah man setan, e ngadi. Adi Yesus la ngadi, tuntas kal uga mbelinna pe tantangen e si harus idalakenna. Jadi si empat enda me pengajaren si perlu kal si gelem selaku kita serayan Tuhan, selaku kita perpulungen, gelah alu bage banci kita menjadi manusia-manusia yang terdidik, manusia yang terajar. Ula kari gelarta ngenca ajar, tapi dahinta kurang ajar. Gelarta didik, tapi kita kurang didiken. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kita enda kalak Kristen, kalak si terajar. Kita enda murid-murid Tuhan, kalak si enggo ididik. E maka, nggeluhlah bagi didiken si enggo ialoken kita. Terlebih Yesus enggo mate i kayu salib. Enda me pengajaren, pendidiken si luar biasa si niisehkenna i bas pelayanenna, i bas kegeluhenna tengah-tengah doni enda. Maukah kita melakukan apa yang sudah diajarkan kepada kita? Ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan, gelah terpuji dingen ermulia gelar Tuhan, ras reh teremna kalak banci ngaloken Berita Si Meriah e. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Terdidik dingen terajar me kami selaku anak-anakNdu. I bas natap, i bas ngenen ku bas lias ras perkuah ateNdu e. Ku bas anugerah si nibereken Tuhan, e me keselamaten si enggo iberekenNdu man kami i bas Yesus Kristus. Melala si banci iukuri kami dingen ialoken kami. Tuhan, pimpinNdulah kami tetap, sebab tek kami Tuhan la ngadi mendidik kami, la ngadi mengajar kami, dingen kami i bas paksa enda pe ngaloken pengajaren e ras ndalanken pengajaren si enggo ialoken kami. Setia dingen nggit kami ndalanken si mehuli. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Seh me paksana kita ngataken bujur man Tuhan alu ngendesken persembahenta. Mari siendesken persembahenta alu ras kita rende ibabai pemusik ras song leaderta. Ajar aku, o Tuhanku. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe iumputi i bas syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, enggo ka ibegiken kami kataNdu, dingen i bas si e ipegegehiNdu kami, ras tek kami, Tuhan, arah kataNdu enda ipelimbarui me ukur kami, kerna geluh kami selaku serayan, geluh kami kalak Kristen, erti ras makna kehadiren kami i tengah-tengah doni enda. AjariNdu dingen pimpinNdu kami tetap, Bapa, arah lias perkuah ateNdu. Ras kerina e, Bapa, tuhu-tuhu ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu nandangi kami. Aloken persembahen si enggo ipepulung kami enda, Tuhan, janah erpengarapen kami enda pe tetap banci erguna i bas gereja selaku mitraNdu i bas empekena-kena doni enda, i bas kami pe selaku anak-anakNdu si ipakeNdu ikut muat bagin i bas nehken Kinirajan Surga i bas tengah-tengah doni enda. Bapa, ertoto kami i jenda, terkhusus nandangi gereja GBKP si tetap makeken kesempaten guna nehken pembinaan pengajaren man warga GBKP. Bapa, i bas masa-masa si genduari enda, tentu melala nge tantangen si harus ilakoken, idalani i bas pembinaan e. Tapi tek kami, Tuhan, i bas situasi enda tuhu-tuhu butuh ka kal perpulungenNdu guna ikepkep dingen ibina. Tapi kai si enggo ibegiken kami, Bapa, arah lias ateNdu e Kam ndidik kami, maka situhuna didiken Tuhan e pe adina ialoken kami, melala kal nge banci terbina kami, terdidik kami i bas kegeluhen kami. Cara kami rukur, cara pandang kami, terkhusus kami selaku kalak Karo si sedekah enda, melala kal nge kami la ngasup iajari, la ngasup ididik, ulin iakap kami, kami ngajari, ulin iakap kami, kami mendidik, tapi i bas si enda, Tuhan, la banci lang. Kami enda sekalak murid, kami enda sekalak si harus ngaloken pengajaren dingen i bas paksana kami harus ka ngajar. Tuhan, pegeluhlah enda kerina i bas perukuren kami, gelahna perukuren si ndekah e banci ipelimbarui arah kami enggo megiken kataNdu. Alu bage reh buena kami banci jadi anak-anak Tuhan si ngaloken pengajaren, dingen pengajaren si nialoken kami e banci ka ipakeken kami, Tuhan, alu kuasa si lit i bas kami guna mandang kalak bage pe sekelewet kami, terlebih, Tuhan, makeken kerina enda guna mabai diri kami nadingken biak-biak si ndekah, nggeluh tetap setia man Tuhan, nadingken sura-sura doni, tetap ersembah man Tuhan, i bas situasi si kugapana pe, makna kehadiren kami tengah-tengah doni enda banci tetap icidahken kami rikutken si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu dage Bapa gereja tetap i bas pelaksanaan kegiatan pembinaan, gelah alu bage, Tuhan, kami pe tetap tutus dingen setia i bas ndahiken dahin enda. Melala tuhu si harus ilakoken kami, terlebih i bas situasi enda, pendampingen dingen pembinaan nandangi perpulungenNdu menghadapi COVID-19 enda, enda kerina, Tuhan, enggo melala si muat bagin. Ajari kami, Tuhan, gereja GBKP pe, i bas muat bagin enda tetap ngukurken si mehulina man perpulungenNdu, alu bage Bapa, kami banci terdidik, banci kami jadi kalak si memiliki hikmat i bas menghadapi kesulitan-kesulitan COVID-19, baik secara ekonomi, baik i bas pendidikan anak-anak kami, baik i bas kesehatan, bage pe bas relasi-relasi kami si terhambat terhubung sada ras si debanna i tengah gereja, bage pe bas perpulungen jabu-jabu. Tapi tek kami, Tuhan, sarana-sarana si lit e, alu didiken-didiken si mehuli si nialoken kami ndube i bas gereja, e maka kerna teknologi, tuhu-tuhu bermanfaat enda. Alu bage Bapa, arah e pe erlajar kami, maka la lit sia-sia didiken si nialoken kami, tapi tuhu-tuhu erguna i bas paksa si ni hadir i bas kegeluhen kami. Bage Bapa, i bas paksa enda endesken kami perpulungenNdu. Pasu-pasu Bapa, i bas kesehatenna, adi lit sakit pinakit i bas ia, angkat kerina Tuhan, pulihken ia. Adi ekonomi i bas paksa enda jadi pergumulen, Tuhan, tek kami, rejeki Tuhan kap si ngaturkenca, e maka pemeliharaan Tuhan tetap lit i bas kami. Anak-anak kami si kesuliten i bas pembelajarenna, baik i bas mahasiswa, bage pe pelajar-pelajar kerinana, Tuhan, bereken kesabaren man orang tua, gelahna la ka stres i bas menghadapi enda. Anak-anak kami pe banci tetap mehuli dalankenna i bas situasi enda. Tuhan, guru-guru, Pegawai-pegawai si genduari enda pe melala tantangan si harus ialakenna. Tuhan mereken gegeh man bana. Pegawai-pegawai swasta, perbinaga, perjuma, e pe kerina ndatken tantangan i bas situasi enda, Tuhan. Pakekenlah kerina, Bapa, kegeluhenna tetap mpermuliaken Kam, gelahna ngasup ia, Tuhan, ndalani kegeluhenna alu ersembah man bandu. Bage pe melala si enggo kekurangen ekonomi, tapi lit denga ka nge si kelebihen. Ajari kami tetap saling mperdiateken sada ras si debanna, gelah alu bage, Tuhan, kegeluhen si ngena atendu tetap nggeluh i bas tengah-tengah gereja enda. Pimpin kami, Bapa, kekurangen kal kami i bas paksa enda, rasa cinta, rasa kasih, e maka tek kami la urak e iberekenndu. Petetap ukur kami, Tuhan, pegegehi kami kerina. Enda me pertoton kami, Bapa, endesken kami ku Kam, la lit si metahat i bas Tuhan. Adi man bandu kami mindo, i bas paksana, Tuhan, rikutken waktu si nilit i bas Kam, mehuli man kami, ermulia gelarNdu, bage me Bapa ibentasi kami kerina enda, jadilah bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji ras ermulialah Kam, Tuhan, enda me pertoton kami, endesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta si reh, sehat dingen damai sejahtera man banta kerina. Shalom.